Minu meelest on see nirru debatt või ta kisub nirusse suunda, sest et on väga kahju kuulata, kuidas sünnijärgsed Eesti kodanikud on osade poliitikute väljaütlemises pandud positsiooni, nagu nad justkui ei vääriks vääramatut õigust Eesti kodakondsusele, mis neile sünniga tulnud on. See on lühinägelik ja väiklane positsioon mu meelest. Põhiseadus ütleb, et sünnijärgset Eesti kodanikult ei tohi ära võtta tema kodakondsust. Ei tohi ära võtta. Põhiseaduse järelevalvaja on meil ka õiguskantsler. Kas sa näed seda võimalust, et juhul, kui nüüd järjekordselt hääletatakse maha ettepanek meie sünnijärgseid kodanikke hoida, siis tuleb pöörduda õiguskantsleri poole? Aitäh! Aitäh, see võimalus loomulikult on. Puht formaaljuriidiliselt on võimalik konstrueerida ju see, et kelleltki ei võetagi sünnijärgset kodakondsust, mida ka PPA on nagu täna hoidnud. Aga seadus ütleb, kodakondsusseadus ütleb sõnaselgelt teistmoodi. Kellelgi ei saa olla kahte kodakondsust. Ja selles valikus mina ütlen, et see kodakondsusseaduse säte ei ole põhiseaduse mõttega kooskõlas. Ilmselgelt ei ole. Põhiseaduse sõnum on selge, et need inimesed, kes on sünnijärgselt saanud Eesti Vabariigi kodakondsuse, nendelt puudub isegi moraalne õigus öelda neile, et te peate valima. Seda valikut ei tohi anda neile. Kui inimene soovib pikendada Eesti Vabariigi passi või anda oma lapsele Eesti Vabariigi pass, siis see õigus peab olema. Täna öeldakse, eelkõige ma räägin just ka sündivatest lastest, nendele öeldakse, või sündinud lastest, et kui te saate 18, siis te peate valima. Kumma võtate? Ja vot seda valikut ei tohi inimestele panna. Ja selles mõttes loomulikult ma arvan, et ka tõepoolest nendel, kes pannakse selle valiku ette riigi poolt, nendel on tõepoolest subjektiivne õigus pöörduda ka õiguskantsleri poole küsimaks, kas see valik põhiseaduse mõttega läheb kooskõlla. Aitäh!